Perkenalkan, saya Paulina yang merawat Ibu dari jam 7 sampai jam 2 siang. Boleh Ibu sebutkan nama lengkap Ibu? Tanggal lahirnya Bu? Sudah selesai ya Bu? Tujuan saya ke sini untuk membantu Ibu membuang stres yang ada dalam jalan nafas Ibu agar Ibu bisa merasa lebih nyaman. Kita akan melakukannya di sini. Waktunya sekitar 5 sampai 10 menit. Apakah Ibu bersedia? Setelah itu saya akan membacakan alatnya ya Bu. Bu, bagaimana perasaan Ibu ketika dibantu? Apakah Ibu merasa sakit di tenggaran Ibu? Ya, sakit-sakit, saya susah membantu saya. Oke, baik ya Bu. Saya akan bantu Ibu latih baca kreatif ya Bu. Terima kasih ya Bu. Baik Ibu merasa nyaman? Terima kasih ya Bu. Ulangi Bu. Kita akan melakukan latihan tarik nafas dulu ya Bu. Tarik nafas dulu selama 4 detik, tahan 2 detik, dan hembuskan dengan bibir mencuci itu selama 8 detik ya Bu. Saya praktekkan dulu ya Bu, boleh lihat saya. Ibu bisa melakukannya. Saya hitung ya Bu. 1, 2, 3. Dan nafas. Tahan Ibu. Hembuskan Bu dengan bibir mencuci. Kita lakukan 2 kali lagi ya Bu. Tarik nafas Ibu. Angkat, tahan Ibu. 2. Hembuskan Ibu dengan bibir mencuci. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Kita lakukan sekali lagi Ibu, tapi dengan Ibu dengan mengeluarkan nafas secara kuat Ibu. Tarik nafas Ibu. 1, 2, 3, 4. Tahan Ibu. 1, 2. Hembuskan Ibu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Satu kali Ibu. Coba Ibu. Permisi Ibu. Ibu tisunya Bu. Perasaan Ibu setelah kita melakukan tindakan
tindakan latihan batu efektif Ibu. Ibu masih nyaman? Sudah. Oke baik Ibu, kita sudah menyelesaikan tindakan ini. Apakah Ibu nyaman seperti ini atau kembali Ibu? Alhamdulillah. Oke baik Ibu, saya atur ya Ibu. Nah Ibu, kita sudah selesai tindak latihan batu efektifnya. Saya permisi dulu ya Bu. Kalau Ibu butuh bantuan saya, Ibu bisa memencet tombol bel yang ada di samping tempat Ibu. Nanti saya atau rekan saya yang akan membantu Ibu. Terima kasih Ibu. Permisi ya Bu.